Yes, of course, wala nang intro-intro mga papi, mga idol, no? This time, natuloy na natin yung aking pangarap. Okay, what's up mga idol? Oh, sige. Takikitara ng mga tropang Serviteg, oh, no? Well, si Lodi King tali, no? Busing! Sir Andy. Claro, claro yan. Okay. So, dahil hindi ko na-believe ko sa okay, we will try to start the Honda Civic, no? Medyo matagal na rin ito, naga-standby lang, no? So, we will see kung maandar pa ba to, no? So, it's been a year. Nakatambak lang siya dito. So, it's an old 97 Civic. Tawag dito BTI or Bigote. Pero shape Bigote na siya. So, hang on. Mamaya tingnan natin kung pwede natin ito paandarin. Okay? So, sabi nga nila, old Honda never dies. You just have to fix it. Yan ang importante, di ba? Okay, so stick around. Andarin natin ito. Boom! So far the engine. The Civic V16 just got fired up. May ka na Albert na sa ano, na sila scanner. Sino naman daw ulit? Yeah. So the valve, may mga broken valve. These are the broken valves we need to replace. Why was the barbula broken? Even its timing belt, timing chain. Alright guys, this is what happened, no? So the piston is broken. So nasira po yung piston, kaya nasira pati ang barbula. So pinalitan nila ang cylinder head kasama ang mga, what we call this, barbula. So just to give you an update, we are halfway through el componida del macchina. So we're almost done.
we have to prepare all the tools antes kita man start el installation del pressure plate. Flywheel, pressure plate, our new clutch lining. Este na kita usa, diba? So nisita kita tapos talama mga tools 19 socket. Okay. Propeller for the 4x4. Okay na. So rock and roll. Okay. Yeah. Now we have to install the pressure plate. Mga kwanto kilos sa dol? Peso kami, no? Estimated mo 15. More or less 15 kilos, no? Okay, so here we go. Tira kita pakilaya. Kwanto tayo siya pag-amanda ma-reface? 2,500. Hindi ka klaro mo siya. Hello? Ito yan, Don. Pagwantay. Ito yan. Okay. Tira kita ko nele. Kaya mo lang panita. So first, preparahan na kami mga tornilyo para antes sa sikabit ko ng flywheel. So flywheel is one of the very important parts del sasakyan, no? If you don't have any flywheel, you cannot take your vehicle for a spin. Sina lang, no? And of course the transmission. Okay, red, kuha niya, red niya. Hindi, asya kita kami ang final, no? So, yan po niya kita yung flywheel bolt. So, ara, nisita man torque wrench para sure ball el kuano, el apretada. So, si 80 PSI, 80 tamang. Okay, dun. Next. So, sabi pa isusa. Ito lang. Malus. Pure, so kalisili. Oh, no may lang usa, no? Okay, so, pwede tamen, no? Pwede tamen, no? Tansya lang. So, ara mga idol, usa kita yung torque wrench para at least even LD soy apretada. So, si JR apreta ko nun con el initial flywheel na po na kita. Kung sa katalama doon, yung flywheel kailan una-una. Sí, este flywheel. Ay, o gali, engancha ka lang sa diretso, no? O, tama-tama, na sento ka lang apretada di suyo. Para hindi naman mira-mira. ¿Por qué chinebes tan tulo el oil aquí abajo? Actualmente, ito yung problema. Na-oil seal na kita problema. Ese. Sí, sí, no hay que problema. El diferencia en la parte con el gas. Talla arriba. Sí, está el problema, sí. El leaking. Talla arriba, no? Allá arriba. So, kung sa del dueño, hindi ka man troubleshoot. So far na yung nagklamo din nyo, diba? Este lang na abajo. Si este lang, ano yung ulit niya, kabalan yung transmission na rin ka. Okay. Alright. So, mag-witness ito mga idol, ha? So, parang Mel, si JR, bira lang kami, bira kita pakilaya. Definitely hindi si manual kasi subir yung transmission. Si Chino ito hydraulic. Hydraulic. Okay, standby na ito mga idol. Okay, good. So, what's up mga idol once again, no? So, we already installed the process na naman doon? Release bearing. Release bearing. So, pwede lang po nila, pwede nyo lang gamitin yung kamay. So, importante po ito ang kamay. Oh, Dol! Ese ba release bearing? Disposable ba sin? So si cambia de nuevo, cambia también con ese. Sangga. Abali, juga. Coba balik itu. Lo como te GoPro ramen, kaya naman dabla malo. Sa shutdown. Oh, betul. Oke.
team leader, no? Pero may si Chu, no? Si Chu yung importante, eh. Ay, si Chu Ara. Din palangga si Papa di Mama, no? Palangga kay si Papa di Mama. Ay, ano lang ko eh. Dola ka sa dawel, nanti tang kwento kita dos. Auto tang ka dawel. So chen tamin marking. Akil. Okay. Di pala po, para. Guapos eh. Senya. Kailangan mo maglagay tayo ng grease. Senya. Okay. Senya. Okay, sino ka? Messi daw. Ayun na, okay na. Tingnan mo sa video. Oh, transmission, no? Isi sila ito yung transmission. Oh? Kab, what your plan dito? Ano daw, Messi daw? Sabi daw, Messi, hindi klaro na. Mas klaro na. Atras. Sabiat. Okay, good. Sini. Ball. Takil. Si. Pwede yaman. Okay lang sila. Hindi nyo lang sila siya. ¿Cuánto tiene el costo? 4. So, kung mag-GoPro ramen, hindi naman dablamado. Pa-shutdown. Oh, okay. Eh, sa dila team leader, no? Pero may si Chu, no? Si Chu yung importante. Ay, si Chu Ara. Din palangga si Papa di Mama, no? Palangga kay si Papa di Mama. Dawel. Ay, ano lang ko eh. Dola ka sa dawel, nanti tang kwento kita dos. Auto tang ka dawel. So chen tamin marking. Akil. Okay. Di pala po, para. Guapos eh. Senya.